likakhala zuwa samalozerana ndipo mtengo wautali sumafunika chikwangwani. Ndife akaswiri anu omwe aja Masauli General Surprise anamandwa popezeka ndi katundu wa original monga ngati mamemory card komanso mabatire ngakhalenso mamatichacha ndi machacha amene osayiwala timapezeka ndi mabatire a Itel olimba bwino aang'ono ngakhalenso mabatire akuluakulu amene mahediseti olimba bwino a Itel. Timapezekanso ndi mafoni a atachi mtundu wina uliwonse Itel, Tekino, Samsung. Masauli General Surprise, Masauli General Surprise ndife anamanda okhawa amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel. Ife ndi mikolomana, mikalakateya, zombe zamkuwa. Masauli Vendors Itel, Masauli Vendors Itel ndife tokhafe amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel ngakhalenso Tekino. Tikukudziwitsani amalawi nonse, ngati mukufuna katundu olimba bwino wa Itel tiyimbireni foni pa manambala amene mukuwaona pa video imeneyi ndipo mutipeza ife Masauli General Surprise. Mwakolowekedwa ndi mavenda pokugulitsani zinthu za China. Tiyeseni ife Masauli General Surprise ndipo simudzakhumudwa Malawi. Timapezeka dera lina lililonse limene niyo muliko. Mukatifuna mungathe kungoyimba foni pa manambala amene mukuwaona pa videoyi ndipo tidzakupezani dera limene niyo muliko. Osadandaula, osavutika, musakaononge ndalama zanu kwa mavenda. Ingoyimbani foni ndipo ife tidzabwera dera limene niyo muliko. Ndabwereza phwando la filimu imeneyi 25 seconds ku Nigeria komanso Kamelita imene ili season yokoma kwambiri ku mtundu wanga wa Malawi. Osayiwalira ine Villa Entertainment ndimatchakula zinthu zimenezi kuti ndisankolase dziko langa. Kamelita nanji filimu yokoma kwambiri komanso 25 seconds Monday wiki ya mawa pansikapo. Ya Batenga nthawi itali kwambiri. Lelo liru ngati bachichani bachi 25 ndiye sumatiki kukondwerera kumene uru 21 December. Yeah man. Lero ndi tsiku lokoma kwambiri. Yes. Yeah. Abarungo chokera patali kwambiri. Is away from Mangoji? Yeah. Ajamata kubwera muzi so Kubwera muzi kutoka Mangoji. Masangode ndali ku Christmas 25 December. Christmas kujera kwanu? Wakankota. Kusuweji. Mukubanga chibwana maka. Mukubanga chibwana. Moyo sama utengera bagongo. Mafana 49. Mafana 49. Mafana 49 ndiye peyo. Atoka chiyangini wokuya. Ibesiti bapwekesedwa ali. Ya, osaba disaize. Ngandonena kuti ana achichepere sakuyenera kuonera filimu imeneyi. Ndiyosayenerera kutengera zichewa zake zimene amayankhula anthu amenewo. Zina mwa izo tamwera madzi koma pali zichewa zina zosina kakwanisanso kumwera madzi kugwisa ntchito chiyankhulo china chake chonota anawa sangamvesese. Ndipo ana masiku ano ngochenjera kwambiri. Chonde ana inu filimu iyi siya msinkhu wanu. Muzikonda malemba, muzionera Kamelita filimu yokoma kwambiri imene kumasuyidwa ndi kampani ya Villa Entertainment. Ndi filimu yabwino, anzana kusangalala komanso kuyiyamikira. Muyipeze filimu imene muzionerera. Komanso timatha kutumiza pa basi. Ndipo pali njira inanso yophweka kwambiri kwa amene ali mafoni atachi olowa WhatsApp, smartphone. Yabwino, mungathe kupeza nawo mafilimu a Villa Entertainment kudzera pa WhatsApp. Nambala ndi yomwe ichi 08226 koma pito ku 18 muziyankhulana ndi Villa Entertainment. Ineyo ndimapanga chimene Malawi akufuna. Atumbuka ambiri ma social media amanyozedwa. Ine ndikufa ndizabwezerera. Kaya sindikuziwanga ndizilakwisa. Koma nkhani yake ndiyongosangala sana. Mchewa amalolera kugulisa nkhuku yake yoweta ya nyumba. Ukagula mapasi apa msewu. Amalola yeye kugulisa malo. Iye ndikuzakhala solonda pa malo amenewo ndi mchewa ameneyo. Sit down. Madam, this one I'll get share. That one I'll share. Me not get share from this parlor now. I said you should sit down. Madam, anything you want to talk, just tell me. I do okay for your stance up. Okay. Fine. Jensen, Madam. what I'm about to tell you, I don't want you to tell anybody. Madam, me not be the wrong man like that.
Anything you tell me, nobody go hear. If you don't tell me now, you go die for my belle for here. You promise? I promise you, madam, I don't be a person like that. Okay. Johnson. And promise me that you will do exactly what I want you to do. Me get dressed. Anything you tell me, I go agree with. zimene zikuyankhulira zinayankhula kale mpati wani ndipo ndilibe nthawi yoti ngatukwanisa kubwerezera asoma wameneyo. Johnson, Madam. if you agree to what I'm about to tell you, I'll pay you salary while my husband will still be paying your salary. Simply means we'll double your salary. Madam. Meaning double salary. Yes. That one a better business. Madam, talk the thing now. You don't be like the thing called delay. Talk come here, you know where I dey. I'm in. Anything you tell me now, nobody go hear now. Okay. Say. Johnson. Madamu. ukukumbukira zimene umakonda kumbiri kupanga ndi Nachisale kuchipinda kwako nthawi zambiri amalira unakuti watopa komanso ndofowoka zimenezo ndikufuna utandipangirako ineyo ndikubwerezazo ndikufuna zimenezo ndipangire ineyo kuti nanenso ndizikuwa kumalira kumasisima kuti ndatopa. Oh madam, tandioneni ndine kanyamata kachichepere singakwanise kukoka trake yenuyo ndingatopera zoti mwine neyo ndamwalira ndezine sindifuna kumwalira. Come on Jones, sungamwalire palibe amene atakuphe ine ndili pafupi ndiwe. Ine ndidandala kwambiri aoga fori kuti andipeza ngatho ndimangisa ndipo bebe nanga kandipuluse kundende ineyo. Taona Jones, sungazivesese weyo ndikumva zina zake. Madam, ndikufuna ndikuenjoy eneyo. Hey, ngati mino mapangira kwa Nachisale. Jones ukushosha moto Jones. Koma madam, malano wasabwino. Come on. Kumaona malo opangira zimene. Jones, tamatiye nazo. Ndinamva zoti umatenga nthawi kwambiri. Ungatotenga 2 hours leloli palibe vuto. Sindidandaula. Hey. Oh Jones, leloli unjoye weyo. Unjoya zoti sinakupa moto madam. Moto. Madam ndakubwesa notamelo. Ndechili kuti chotamelocho. Chili ku kitchen ndachika mfiriji. Sinditokotolera bwinobwino. Chifukwa nabwera mwachangu chonchi. Ndichandi chavura. Ndinangobwera basi kuzango kuzilisani. Kuti nthawi ina iliyonse ndinayikhala ili lede. Madam ndufuna mulikoze sere zipo wangayi. Amangopeza zuri wangogwa nthawi ina iliyonse. Nde ndilibe lamba panopo mundigulire lamba. Nachisale tabwera kaye kuno. Waona kina kalikose? Ama ndaona. Shut up hapa. Sunaone kina kalikose. Ndanena kuti chani pamenepa? Mwana kuti ine ndizinenere una kuti sinaone kina kalikose. Ndikufuna unene kuti ineyo Nachisale sinaone kalikose. Ineyo Nachisale sinaone kina kalikose. Ndichokera hapa. Iweso, tandichokere. Nachisale. Ngati muli mu nyumba filimu isiku inakonedwa ndi ana achichepere. Ngati muli mu holo tiana tachichepere ayi. Nambala 9 08216 tigulisana mafilimu pa WhatsApp Villa Entertainment ndi makunyadilani. Nachisale. Ndindifunso ina ke mfanta kufusa. Koma bwana. Inetu sina pange kena kalikose tukwala kuisa. Suna la kuise kena kalikose. Umankonda Jones? Abana, ndimankonda Jones kuchokera pasi pa mtima wanga. Umaziwa kuti ndiwe nkazi wokongola kwambiri. Abana, sini madziwa. Koma poti mwatelo zikomo kwambiri. Ngati sumadziwa, ukuyenera kuzozo ndiwe nkazi wokongola. Abana anga, munena zona? Ya, ndikunena zona. Ndiwe nkazi wokongola zedi. Ndipo Jones, si level yako iweyo. Koma oga, mundisekesaro. Ukuziwa zimene fundi yankhule panopa. Ukuziwa kumene unachokera kwa anthu ovutika kwambiri. Ndiponso Jones anachokera banja losauka kwambiri. Ukuyenera kukwatira ndi munthu amene ali ndi ndalama osati kubwereranso mu mphawi iweyo.
ndupanga izi mwa chifukwa chimodzi ukuyenera kukhala ndi sogolo wala. Zonsezo ndikuziwa, koma ine mwamuna ndikakamusake kuti nthawi zonse ndimangokhalira kuphika nyumba munomo. Mwayi wokumana ndi amuna olemera ndilibe. Oh, ndatha kumvetsetsa. Koma ine ndakuyitana ifuna kuti pali munthu wina wake amene akukufuna iweyo. Zikhalira kwa iweyo, tandiuze. Ndi wokonzeka kumusiya Jones? Abwana, munthu amene mukufuna mundifotokozera papa ine sindikumudziwa kaye. Bwana ndizamuoneka ndikazamuona pamene ndizamusiya uyu Johnson. Chabwino palibe vuto. Poti zimene zimene ukufuna. Ndiye sesa kuti ndimulumikizana anthu niyo kuti mukuonane. Ungatuma pira. Nachisale sopano. Ndini njala. Ndikufuna chakudya. Wati uli ndi njala? Ngati uli ndi njala pita kwa madamu kauze kuti akupatse chakudya. Ndizayambika lero zone kuti madamu andipatse chakudya eneyo. Zinamba zitachitikako zimenezo. Ndingatongolowa mkitchen ukangotenga ndekha chakudya njala undipweteka. Wati ukatenga ku kitchen uyerekeze uone. Ndanya kuti sungayerekeze dala ukalowa ku kitchen umenepo. Ndichani imene ine ndalawa kuisa leroli kuti uzindionesera moyo woyipawo. Sukumbukira chimene walakwisa? Ndeno wayiwala kale zoti wende chakudya changa cha ine. Ndeno wapezeka watenga chakudya chimene ndimadya ineyo ndikukapasa mama. Ine ndakupezerera kumakhala ngati palibe imene chachitika. Ndikumanamizira kuti sunavale lamba. Ukuti ndatenga chakudya chako ndakapasa madamu. Vuto ndi zipi wangayi akumangosesereka yekayeka. Ndi nthawi imene ndimakhoza zipi yanga osati zimene uganizazo. Kagwero kuni mabwezako. Unamiza ndani kuti zipi wakamangosesereka. Ndeno ngati zipi wakamangosesereka madamu amapanga nawe chani wewe. Nkhani imene ngoyitaya ndopanda ntchito. Ndanyozedwa kale kuti ndibe mphamvu zoti ngatoma kusamalira iwe akogama kufotokozera choncho. Awogawa kuti ndi nzawo amene alolemera amene ungapota naye pamene umachita kusangalala kwambiri kuchita kumwetulira. Ufuna undisiye ne una ngati sindikuziwa. Chimene ndikufuna choti ungodzita zimene zinachitika nyumba amene mucha. Chiziri unabwera kuti iwe ndine ndizamvani pa zimenezi. Palibe kupana unalo kwa simene mafuna ine chakudya kai kwa panopa. Iwe si mamuna palibe chine simene unandipangira kwa ine. Nachisali sima kupangira kena kale kose. Wayiwazo kuti salary yanga ndimapereka kwa ndani ineyo. Ndimakupasa ine salary yanga. Pano taoneka osapereka ndrama eti mufuna chibigi michina chake. Ukufira chibigi china chake cha mimba ngati khonde choncho. Ingondipasa chakudyacho ndi ninja. Ndibe chakudya choti ndingakupase wewe. Ndiona ngati zimene zimangocheza right? Zasanduka za serious. Ngati sindipasa chakudya ineyo. Wachiona chiseko chocho. Ndicholemera kwambiri pokusegula chimenecho. Ziseko zonse ndizovuta kusegula koma ndimasegula ineyo. Ndi ulendo uno ukasegule ndiweyo. Nkhani yosegula chiseko sivuto. Usazivutise weka ndikasegula muno palibe vuto. Nachisale usazitengere ndi ninjala kwambiri. Ndipase chakudya chonde. Ngati ungapange kena kali konse kopusa kwa ineyo. Ndafotokozera ogazi zimene mumapanga ndi madamu iwe. Wanena kuti? Wandiva. Nkhani imene ndi achitsitsi. Ungayankhulire chipina palipose. Nachisale. Choka posa ndibwira magwirisana zikhatuko. Ogazi zimene zasaziziwe. Ufuna kundiyenda zanditengene ukukatoka lozangalala. Ndi zina zimene fani ziganiza ndita ndichokerepo. Munthu opusa iwe. Pita uko zikadikira chakudya. Chifukwa nthamene ndakupasa chakudya ndi nthamene ndingaganize neyo. Choka sinifuna kuona sinkhope chako. Ukuzazoti we ndi dziko langa lokhalo limene ndimalikonda. Undibweresere chakudya wachikondi. Ndizidikirira. Walandiridwa mwamuna wanga kunyumba. Ndikudziwa kuti ukufunika kudya chakudya cha fresh. Ndi zimene ndikufuna ano. Chabwino, ukuyenera kundisatira. Kena kuno ukasambe, kena kuno uchinjoye chakudya. Zuka undisatire. Hani? Koma uli bwinobwino? Ndili bwinobwino, ndimakusatira nali mambuyo mwako, ndubwera. Come on sweetheart, bwera. Bwera baby.
chachitika nchani? Oh, sindizaso kuti chavuta ndi chani. Zikuchitika beuta magondolo si? Mwina zilongosoka mawa. Ndatopa nazo basi ine ndikupita. Jonsi ndi osadigwira ine, osadigwira. Jonsi segula chiseko, ndati usegula chiseko, osayerekeza dala kundigwira. Chonde wachikondi, sikuyenera kundisiya ndekha. Usandisiye chonde ndikupempha. Sikuyenera kundisiya. Tiye ndikhalire limodzi. Ndimakukonda ine. Ndikhululukire. Singakhale ndi chimbowa cha mwamuna chosakoma ngati weyo. Singakwanise. Sikuyenera kulekana munjirake imeneyi. Chonde ndikupempha wachikondi. Ukumbukira kuti unandionjeza ine siku la ukwati wathu. Zijani Kuti tizakhala limodzi wina ndi nzake. Kutetezerana ndi kuyang'anirana. Ifa yokha ndimene tazatilekanisa. pamene uli pa chimodzimodzi munthu wakufa ndi chabwino chani kwa ineyo. Jonsi panga zoti undisegule chiseko pompano. Ndipemphereko kwa mkazanga kuti asapite. Tikuyenera kukhalira limodzi. Madamu simungapase chilango munjirake imeneyi. Angakhale bwanji wowa. Kopanda inuyo nangazidya ndani chakudya. Akufunika inuyo amene wawa. Kuti muzisamalirana. Zoona. Yaonera bwana uliya ngati mwana wang'ono. Si zabwino zimene zikuti mwasiye wokha. Muyenera masamalirana. Ndinu anthu akuluakulu. Chikondi sichimatha chili ngati kambewu kampiro. Ngati mungasiye iwowa sangazapezenso mkazi wina wabwino. Madamu chonde ndikupempha. Chonde ndikhululukire. Hey, nditandifere kuno. Sindipita chifukwa cha mawu a Jonsi. Uonesese kuti usinthe pakachitidwe kakoko pamene zilakhale bwino. Ndisintha. Ndisintha. Osandigwira. Alowesa nyumba. Pangazoli lowese nyumba. Business wenda bwanje. Iwenda bwino business. Zambiri za izo zinasintha panopa zili bwino ndithu. Wow. Ninkhani ya bwino mene ndikumva papayi. Ndimaona ngati ziva zino ndalama mwina unasokoneza. Koma zili bwino. Zonse zino ndinoyamika iweyo. Ndiwedi nzanga adi wapa mtima se. Udandaula chani. Chimenecho ndi chinzake ka. Lero nyumba mwako muoneka mosintha kwambiri. Ngakhalenso wokuoneka wina wake. Kusiyana ndi mene nazakuonera ulendo mene nabwera ucha. Chachitika nchani? Ndizoti angukumana apa ndimafuna ndichokapo. Ndimafuna ndikaputidwe mphepo pena pake nkamwe kachakumwa. Kukamwa chakumwa kubala. Zimene zosakhulupirika. Taona nyumba chako chino. Chili ndi china chilichonse chokwanira bwinobwino. Ungafunirenji wewe kuti ukamwe chakumwa mwina panja kapena ukasangala kwina wewe ukaputidwa mphepo. Pamene ndi china chilichonse mfiriji wetu ungathe kumwa. Unena zoona zimenezi ase. Koma pali vuto lina lake. Mkazi wanga. Mkazi wako. Chanchitikira nchani? Ukumbukira ulendo oyamba uja unabwera uja. Ndingakufotokozera kuti nzakulo ndikakhala kuti ndili kuchipinda kuti kumatha 25 seconds yokha basi. Ndinakunamiza nzanga. Chiyambi. Panopa ndafika pa 1 ase. Wati chani? Chiyambi. Chifukwa cha vuto langa limene ndikudandaulira papayi. Mkazi wanga panopo ndemesa nkhwangwa pamwala mpaka namafuna kuti azipakira katundu kuti azipita banja kuti latha basi. Ndipo akuti sindikumfikapo. Nzanga. Ndikupepesa kwambiri. Simuzazoti nkhani manager ndi ya serious. Undikhululukire pa zimene nazayankhula ulendo ujawo. Kuti ngati zili choncho kangozipha wekha iweyo. Chabwino. Zimachitika. Si vuto lako iweyo. Ukupanga ni kazi wako na madingu choncho. Udayeserako kuchakulirako mkazi wina wako pambali. Ukuzowa kuti sindingapange. Sinamudabule kwene mkazi wanga ndipo singakwanise kumudabula. Sinimapanga zobwerekera kuti mwina ndikasewere game kuti mwina yake singakwanise zimenezo. Ndi mkazi wanga yekha. Sinutanthauza kuti iwe kuti uzikabwerekera timu ina yake. Komano ndikutanthauza kuti iweyo
upeze njira ina yake imene ungasovere tizipyera tamabala ako ngati amene wawa. Chifukwa nchoona kuti uthane ndi vuto lako liyeti ukuyenera kuyeserera pena pake kuti game ku timu ina ukabwerekere weyo ukukatekeza bwanji kumene kokoka zimafunika kuti ukaone kuti ukusewera bwanji. Chifukwa ukakasiyanisa mene koko mwina ukwanisa kusewera game bwino mwina vuta ndi mkazi wako ndio ngathomasiyanisa nota ndingathomopanga motani kuti ndithane nazo. Ndi zimene ndifuna nditanthauza panzanga ndifuna ndikuthandize munjira imene yoyo. Bola uyesere kunjira imene yase unena zoona kuti kasewere mpira kwina eya ngati umene koko mwina ukapeza zoti kumeneko wamenya gabada kuchinya popo achipatala ngati uzaona kuti angatukuthandiza bwanji. Iwo ganizirapo kuti upanga bwanji ndifuna nditingalirepo bwino pamenepo. Ndizoti ine ndimakukonda kwambiri ndipo china chilichonse chimene ungafune pa dziko lapansi ndizakupangira. Chimene ndikufuna choti ungonena kuti ndakulolani basi. Aoga ndikopa madamu kuti azandipha ine. Madamu ake ati ndipo iwo angakupherenji iweyo sikukweniranso kuopanso madamu ako iweyo foti madamu ako anapanga chisankho choti akufuna kundisiya ineyo ndipo sakundikonda nde ineyo ndimasangalalabe mumtima mwanga muli makondwera kuti olata ndisiya ndilibe ntchito chifukwa kuti ndili ndi iweyo ndipo ndizikhala ndi iweyo. Iwe ndi amene uzakhale nodona wa nyumba inoyi amene uzizandisamalira ine kundipangira china chilichonse. Ineyo ndizangokulembera wantchito tsopano pamene popo. Iye akamapanga zoti akufuna zipita ndingomusiya kuti apite kupanga zoti ine ndikukwatire iwe kuti ukhale mkazi wanga. Wamva? Abwana inenso kwana kwa inuyo. Tadikira kaye ndikulonjezeka chinthu ichichi. Madamu akazangola choka nyumba munomo ineyo ndizanyamuka kupita mmamizi kukasakasaka wantchito wabwino kwa basi woti aziza kusamalira iweyo kumakuphikira kumapanga china chilichonse. Mfuna muzanditengere wantchito pamapero pake muzandisiye ndikukwatira wantchito zimenezo nayi. Ayi ndikuziwa ndikutha kukuvesesa bwinobwino ndikuziwa kuti uli ndi mantha akulu kuti mwina ndizakusiyaso. Ayi singazakusiye iweyo. Chisankho chimene ungapange iweyo ndi chimene ine ndingagwise ntchito basi. Bora nungovomereza kuti ineyo wandilola ndi zimene ndikufuna panopa. Chabwino bora mundonjeze kuti china yonse meda makambira nonse makauza madamu. Ayi ndinganyamukirenji ine amene ndikupanga zobisika ndikumakasigula pa chikamapanga umafotokozera mkazi wanga ndiyo ndinopenga. Ine chimene ndikufuna ineyo ndikungudanda mwina iwe ndi amene ungamakasigula kwa umafotokozera mkazi wanga. Ndikakhala kwa ineyo chisisi ndi chofunikira kwambiri ndipo pakamapanga ndasinapo chonchi ndasoka. Chabwino ndemwanena kuti muzandikwatire neyo. Ndi zimenezo ndi zimene ndikukupempha ineyo. Ndingonena kuti iwe apapa ndiwe kale mkazi wanga wa ineyo. Zimene ndimakupempha ka. Ndipo mafuna kale kuti ukhale wa ineyo. Ndiwe ndi wa ineyo basi. Tiye tinyamuke tikapange zina zake kuseri kubwanji. Tikaone kuti zikukhala bwanji tamatiye. Mufurikiranji kuti ipite kutali. Pompa apapa kulibe wina aliyense amene angatione. Wati ndipange na madingu pompa apapa. Pompa. Uli ndi nzeru zochuluka kwambiri. Sindichedwesa. Tiye koka. Aoga iyi ndi style yakalekale inatha fashion. Dikirani ndikuoneseni style ya nyuwani mungoyima zoko pichoncho. Ndiwe ndikuziwa zambiri mwene. Nachisale. Iwe Soni muli bwanji sana. Chifukwa chani chakuche changa suna ndikire mala amene ndimakuza kuti ndizindikire. Cheko ndikakupasi. Ndimafanda athandizeka Aoga kusaka china chake. Dekati yewo. Pompana. Chisire bwete changwanya. Chifukwa chani wasokoneza perete yanga chonchi. Anakhala ndithu malo oyenerera ndipo ngini yanga inali njonjonjo pamene papa. Mulungu akupase chilango, Mulungu akukanthe moyo wako wonse. Johnson. Sunga ngona zodi kuluka panja. Sina kuitane kuti ubwere kunoko. Nakuitana kuti upite ukasegule chiseko. Ukandisegulire chiseko Johnson, kandisegulire chiseko. Abwana, ngati mati ndatapeza molakika. Lero ndifuna ngomasuka ndikufotokozereni chilungamo basi. Chiro yophweka kwambiri. Mukamafuna kutuluka inuyo. Mukuyenera kuzimbira honi nokha kuyimba pipi. Kena kuno kutuluka ndikasegula chiseko. Kuzisekeraso nokha ineso samandifutisa. Imene ni ntchito yako ya chitetezo. Ukuyenera kumasegula chiseko ndi ntchito yako. Munandilemba ntchito ndingokhala londa basi pano.
amene ali driver amene masegula chiseko motani abwana. Chifukwa chani mukasiya zakudya zanu zimene zilipo zochuluka kwambiri komanso zolemekezeka choncho ndikukalowa mukawokala ndimakagula zakudya zosakhala bwino? Zakudya zimene zija ndizanga bwana, mundisiyire ndisekere kuchikamwa apo. Ine ngathu kuseka kukamwa kwawo ndipama zimene sizosekesana kukamwa bwana. Amene uja ndi chisangalalo cha moyo wanga, amene uja ndi china chilichonse cha moyo wanga, chikondwerere ndi chimwemwe cha moyo wanga ndiye uja ya bwana. Oho, ine singakusiyireni shopu imeneyo ya bwana. Johnson, vuto lako ndi chani? Uli bwino? Ndikhala bwino mukasiya kugula zakudya zanga. Oh, ndatha kuona zikuonesa kuti ndi ntchito imene iyi watopa nayo. Ndeno ine ndikupangisa zoti uziwe khomo lotulukira. Ngati watopa ndikupempha kuti uchoke ku nyumba kwanga kunoko. Lamulo limanena kuti ngati mufuna kumuchosa wantchito mukuyenera kuti mumpezere malo ena oti iye akayambe ntchito basi. Komanso ndikufuna ndikupempheni kuti mundisiyire ine malo anga. Malo ake ati amene ufuna ndikusiyire ineyo ndikutanthauza kuti katundu amene mmasewelesa inuyo nthawi imene ndinakupezani nyumba muja mmesa mmalimbana ndi mapanga zona kuti kamatiri kusintha oyilo mafuna musinthe oyilo choncho ndiye katundu wanga. Jonsi, ungaseke kuchikamwa kwako ukandisegule chiseko? Uli ndi vuto lanji iweyo? Mundikayipira ngati kamwana bwanji. Ndilibe nthawi yomalimbana ndi iweyo. Ndikuonesa ndikakhaunda bwera kumene upitawo. Madam, basi ndikupita atu. Jonsi, madam. sikupenda kungovita chonchi, kungopangaso kamozi basi, kungokuda kamozi, chonde ndikupempha. Ayi ka bwana, Chonde ndavuta bwana Jonsi, ngatulipezerera. ndikupempha tabwera. Ndizipita bwana. Ndizipita ngatulipezerera bwana. Nyamata amene ali ndi zimphamvu bwanji. Oh, tangoganizani wandipha ineyo kwa 15 minutes. Ali bwino bwanji. Ulo ndo wina zakwanisa 1 hour. Zikomo kwa inu nonse amene mmasatira mafilimu a Villa Entertainment. Ndimakukondani kwambiri makastoma langa ndipo ndimakunyadirani. Nkhani ndonena kuti mafilimu a Villa Entertainment anthu amene muli kutali kwambiri musamavutike kupitisa pawo pena chifukwa choti sabale anga samandipasa ndalama ina iliyonse ndipo sindipezapo phindu pa iwowo ndipo pa iwowo ndipalibe weniweni chifukwa choti iwowo sakumbukira konse kuti kuli munthu ngati ineyo amangobena chibenebene basi namakadyesa mabanja awo. Pamene ine ndikungosafala ndino ndabweresa njira yachisisi kwambiri komanso yabwino kwa basi muzingogula mafilimu a Villa Entertainment pa WhatsApp ndipo mafilimu ena ngati sakupezani madera enawo musamavutike ayi. Nkhani ndione kuti anzana kugula pa WhatsApp enanu ndibe nanu ntchito mumalimbikira makabenesa pamene nawo benawo sabale anga ayi. Kaya mufuna kuti muonerere pa DVD timatumiza mafilimu amene wadera lina lililonse kungatalika cha mtundu wanji ngati mafilimu a Chichewa mafika mafilimu amene osamakafika basi. Zikomo kwambiri ndipo ndikukhulupirika pa ntchito yathu. Ndine Villa Entertainment. Wiki yamawa atiye ndizapitirizeni 25 seconds ndikamelita filimu yokoma kwambiri imene akumaonerera wina aliyense mwana ngakhalenso kholo amene kopanda vuto nalonse. Koma 24 seconds ndi filimu imene notanena kuti ana achichepere ayi kutengera zichewa zimene zinali menemo ngakhalenso ineso zimandibowola makutu koma ndimakanika. Nambala yanga 082 106 kumapeto ku 18 ndikubwerezanso nambala 082 106 kumapeto ku 18 ndipo muzayankhulana ndi ineyo Villa Entertainment. Mkango wa ku India namandwa ku Nigeria nkhandwe kuliphira. Ndabwereza phwando ya filimu imeneyi 25 seconds ku Nigeria komanso kamelita imene ili season yokoma kwambiri ku mtundu wanga wa Malawi. Osayiwalira ine Villa Entertainment ndimatchakula zinthu zimenezi kuti ndisankolase dziko langa. Kamelita nanji filimu yokoma kwambiri komanso 25 seconds mande wiki yamawa pansikapo. Ya
patenga nthawi yayitali kwambiri lero liru ngati pachichani pachi 25 kuti ndiye sumatiki kukondwerera kumeneku 21st December. yeye Yeah, man. lero ndi tsiku lokoma kwambiri. Yes. Yeah. Apa tungochokera patali kwambiri. All the way from Mangoji. Yeah. Anyamata kubwera muzi so Kubwera muzi kuchoka Mangoji. Masangoti ndali ku Christmas 25 December. Christmas kujera kwanu? Wakankota. Kusuweji. Mukupanga chibwana maka. Mukupanga chibwana. Moyo sama utengera magongo. Mafana 49. Mafana 49. Mafana 49 ndiye peyo. Wakati ya nini kukuya? Ibe siti mapwekesedwa ali. Ya, osaba ni saizi.